Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada Festival Pesona Budaya Singgahan Alang, alek yang sangat besar di Nagari Singgalang tahun ini, alhamdulillah, juga dimeriahkan dengan adanya stand atau galeh-galeh lapau-lapau masyarakat kito. Assalamualaikum, Etek. Ka siko lah Etek sabanta dulu, ah. Alhamdulillah, Etek. Etek, apo nan bajua kini ko? Ado godok pulok kayu. Katupek sayua. Ah, kini lah rami urang balanjo nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, godok pulok kayu, katupek gulai sayua. Ah, ko salah satu stand lapau yang ado di kegiatan Pesona Budaya Singgalang. Salanjuiknyo, makasih ya, Tek, ya. Ah, salanjuiknyo. Assalamualaikum. Ah, salamaik datang di warung bakso Rama. Ah, ko salah satu lapau yang ado. Batua buka jo lai. Oh, baru ka tibo baru. Ah, untuang laris manis ya, alhamdulillah. Salanjuiknyo, assalamualaikum. Kito langsung diliput Singgalang Jaya TV. Ah, ko salah satu lapau yang cukup ramai di stand Festival Budaya Singgalang Alam. Ah, ka siko ni. Apo sajo nan bajua ni? Soto, ada soto tahu, soto mi, ada pakai bakso, kupuak kuah, ada gorengan tentunya. Langkok saranyo dunsanak, jan lupo balanjo ka siko, rasonyo lamak-lamak. Kadai Uni Dewi. Oke, salamaik Uni yo. Alhamdulillah. Iyo. Ah, salanjuiknyo, lapau etek apo kini ko, ha? Onde, sadang rami, sadang rami ibu-ibu PKK balanjo. Ma nan punyo kadai? Ma nan punyo kadai? Oh, urang kadai. Awak masuak TV. Singgalang Jaya TV, tek kadai. Apo galeh wak tek kadai? Agiah lah tek kadai mik saketek, Pak. Apo sajo galeh wak kini ko? Dak sangan-sangan doh masuak TV. Galeh wak katupek mi, Angku. Katupek mi. Iyo, gulai paku, gulai toco. Gulai paku, gulai toco. Ah, iyo. Karupuak kuah. Karupuak kuah. Ah, kopi. Ah, di Mangko. Ah, limau ado lo, Ku. Limau ado pulo. Ah, iyo. Namo ni? Sinta, Ku. Uni Sinta. Oke. Ah, apolah. Kadai Uni Sinta menjual berbagai macam makanan yang saat ini sedang diramaikan oleh ibu-ibu PKK dari Jorong Sikabu. Ya, ka siko kito lah ya. Assalamualaikum. Onde mande banyak ah. Anu bajua di siko, Tek? Oh, manjua. Salam dulu, ah. Ah, anu bajua, anu bajua. Anu bajua apo? Karupuak mi, ado pop mi, yo, pop es, ah, bakwan, bakwan, pelo babuih. Ah, pelo babuih. Ui, iyo bana kuliner nan tradisional bana, amak-amak saranyo. Ah, berbagai macam karupuak, pelo babuih. Sia namo etek? Ago kadai sia namonyo ko? Kadai Etek Esni Asnita. Asli urang Sikadunduang. Ah, mantap, untuang rami, banyak pitih sasudah iko. Alhamdulillah. Ah, ago ciek lai. Onde mande. Ado ikan, ado talua. Kadai etek apo kini ko? Ah, ko kadai etek Imel. Lapau nasi luar biasa. Nan ma nan litak, tibolah ka siko. Ah, katupek, katupek. Adonyo, ado pulo katupek dunsanak. Luar biasa. Festival Pesona Budaya tahun ini sangat luar biasa. Ah, ko ado etek-etek dari Jorong ma. Ah, dari Koto Laweh dunsanak. Dari Pincuran Tujuah, dari Gantiang balanjo ka siko. Lai rami etek yo. Alhamdulillah. Mambaok pulang pitih agak 5 juta beko yo. Amin. Ah, salanjuik. Siap. Iko nan partamo, bisuak ado taruih, insyaallah. Assalamualaikum. Onde, etek ambo kironyo sabantawan. Ah, etek Eli di Koto. Ah, ko luar biasa. Ah, nan wak galeh kini ko, etek. Nasi goreng, teh telur, minum-minuman. Ah, tu ah. Nasi goreng, teh telur, nan ma nan litak, nan ma nan auih, datang ka kadai Etek Eli di Koto. Makasih, Etek. Lah bara juta penjualan dari pagi? Lah bara juta? 10 juta. Alhamdulillah. Ah, deh. Ah.